Kite. Yang ada cuman ya kita kita. Jangan serius, anggap bercanda. Yuk kita nonton di RT RW. Hah, lu pada nonton ya, biar pada terhibur, biar pada stres. Yuk deh, nonton ya. Ini mau dia ajak kemana nih, Teh? Saya mau ajak minum di rumah warungnya Bu Papat. Ah, masa dapat proyek gede ngajaknya minum doang? Mau kagak nih? Mau minum? Saya ajak nih. Ah, ayo dah kalau gitu. Ayo Pak RW, duduk dulu sini. Oh, baru traktir es doang juga gayanya kayak orang kaya bae lo. Mau saya traktir kagak? Ya, mau dah kalau begitu mah. Tenang Pak RW, saya lagi dapat proyek nih. Saya bagi-bagi rezeki nih sama Pak RW nih. Saya ajak minum. Ini minum doang, Teh. Proyek gede banget begitu, masa minum doang? Ya sekali-sekali diajak sama makan bakso. Nanti dah Pak RW, kalau ada proyek lain. Pak RW tenang aja, saya ajak makan bakso di Parakan. Aye, bakso di Parakan. Bakso apa itu namanya? Pak RT? Bakso Joko Parakan Pak RW, ajib rasanya. Ya udah, Pak RT. Traktir bakso aja dah, yuk kita ke sana ke Parakan. Nanti kalau ada proyek lain, sekarang mau minum aja dulu kita di sini. Oh, siap. Nih, Pok Papat kemana nih? Orang kelihatan batang hidungnya, sepi banget. Minum, Bu Papat. Es, es. Kok sepi banget Teh ini? Apa kagak buka kali ini warung, Teh? Buka Pak RW, buka. Tenang aja, ntar juga Bu Papat keluar. Bilang aja lu mau nraktir es doang sama mau nemuin si Papat dah tuh. Wah, Pak RW begitu curiganya kepada saya. Memang saya orang baru apa di sini? Baru kenal sama Pak RW apa? Kemana lagi Bu Papat nih? Bu Papat! Bu Papat! Apa sih lu manggil-manggil gue? Ini mau pesen Oh, minum. gue lagi meriang nih. Ya ampun, lu nggak tahu apa kemarin gue ketahu takut ngeliat geranda goyang, tahu nggak? Keranda goyang. Di mana ngeliat Pok Papat keranda goyang? Ya Allah, Pak RT, Pak RW, seharian nih kagak tidur karena ngeliat keranda tuh satu hari. Ya ampun, saya jalan, saya langsung ketakutan Pak RW. Ya ampun, siapa yang meninggal itu ya Pak RW? Pak RW, setahu saya mah yang meninggal kemarin itu Bu Nurlela Pak RW. Oh, yang mati ketabrak tronton. Iya Pak RW, semalaman saya nggak bisa tidur. Apa hantu Bu Nurlela kali itu ya? Setannya yang goyang. Yaudah Pok Papat, nanti besok saya lapor ke pengurus masjid tentang keranda goyang itu. Mak, Pak RT jadi nggak nih minum es? Wah, jadi Pak RW. Spesial ntar esnya buat Pak RW. Bu Papat, tolong itu ya, bikin es dua. Saya habis dapat bonus nih buat Pak RW. Iya ada Pak RT, Pak RW, biar cucu saya ya yang ngelayanin, saya masih geget banget nih. Ntar saya suruh cucu saya ya. Salma! Bu Papat, es dua bikinin yang cepat. Yang seger-seger buat Pak RW nih. Iya. Nah, lah, baru es aja harus sombong banget, baru es doang. Buat Pak RW mas saya bikin spesial esnya. Mantap. Ini Pak RT, Pak RW minumnya spesial. Oh, ini buat saya. Iya. Oh, Papat, ini cucunya. Iya, saya cucunya Nenek Papat baru pulang dari pesantren. Oh, cucunya Pak Papat. Kenapa lu, Teh? Belum minum lama apa udah kesel? Cucunya Pak Papat. Emang kenapa cucunya Pak Papat? Lu menjadiin besanan sama si Ajam? Buat saya, Pak RW. Ngomong apa sih, Kong? Buset, gua dipanggil engkong. Emang lu sih masih muda, cuman emang tampang lu kayak engkong-engkong. Yaudah, Pak RT, saya mau bantu nenek dulu ya. Ah, lu Teh, proses cerai sama bini lu aja belum selesai. Udah menggodain anak orang lagi. Beli! Aduh, siapa yang minum es yang seger-seger? Ada Pak RW, asik nih. Duit Dewi jadi utuh, rezeki anak soleh. Lu rezeki anak soleh aja. Orang Pak RW juga ditraktir sama Pak RT ini lagi dapet proyek. Udah Deo, soal es mah minta aja situ sama Bu Papat. Gua habis dapat proyek nih, tapi jangan lebih dari 2.000 jajannya. Lah, bagaimana sih Pak RT? Kagak boleh dari lebih 2.000. Ya, dapat permen doang dong atuh. RW aja yang ada jabatannya gua traktir cuma 2.000. Lu bersyukur harus sama gua. Lu Teh kebangetan medit kalau begitu mah, butut gasir, koret. Itu namanya pelit. Lah ilah, Pak RW, omongan begitu diborong semua kayak besanan. Bagian dah, Pak RT, dapat permen permen dah atuh 2000. Oh iya, Pak RW, itu saya mau laporan. Si Mumun sama si Rida lagi meriang loh. Gara-gara apa ya? Kayaknya keranda. Iya, goyang-goyang, Pak RW. Wah, laporan persis banget nih sama sama Empo Papat. Masalah keranda goyang. Wah, Pak RW, berarti kampung kita udah horor banget nih, desa kita. Iya, Pak RT, Pak RW. Gara-gara keranda no si Mumun sama si Rida jadi pada meriang, pada menggigil. Emang Bu Papat juga sama, meriang juga emang dia? Iya, Dew. Gua ngeliat keranda goyang. Kakak, Ibra takut, Kak. Takut, Kak, takut. Wah, kenapa sih, Ibra, ini? Waduh, kenapa, Ibra? Kakek, ada keranda goyang di gudang masjid. Berarti bener tuh kan, bener tuh, Pak RW. Berarti bener tuh, ada keranda goyang. Wah, Pak RW, berarti bener nih. Ibra aja bilang gitu anak kecil. Berarti semua laporan sama nih, bilang begitu. Iya, Teh, ini katanya kampung kita udah kurang nyaman nih. Biar nanti besok saya temuin pengurus masjidnya. Ya Allah, Ibra, lu sampai gemeteran begitu, sampai nangis. Berarti emang bener tuh keranda. Jangankan yang kecil, yang gede aja juga pada meriangin, apalagi lu, Ibra. Yaudah, Pak RW, kita selesai nanti masalah ini. Soalnya saya mau ke proyek lagi nih, Pak RW. Oke, ayo siap. kita berangkat ya. Ayo. Bu Papat, itu saya ngutang dulu ya. Eh buset dah, Pak RT. Lu bagaimana ini Dewi jajan? Berarti gue juga diutang kali ya? Eh, Bu Neng. Ah, RT, gaya doang lu. Ujung-ujungnya lu ngutang. Sakit lagi. Kerjaan RW lagi banyak nih. Eh, kenapa sih pengoceh sendirian terkesambet tuh? Eh, Sip, ondel-ondel juga ada pasangannya. Masa lu sendiri aja sih? Iya, Bang Anwar, si Sarta masih sakit. Emang belum sembuh Sarta? Ansip? Kalau udah sembuh ngapain, Bang? Saya ronda sendirian. Iya, Bang Anwar, pakai logika dong nanyanya. Logika apa sih, Edi? Apa itu artinya? Logika aja nggak paham. Logika itu nasi diisi oncom. Itu logika. Lontong. Sabar-sabar aja, Bang Sip. Banyak berdoa demi kesembuhan Bang Sarta. Kalau nggak bisa doa, gue yang doain. Emang sih udah mati, Bang. Kalau nggak ada temen, nih temen kita nih mau bantuin ronda. Apa lu kata, Di? Nemenin Hansip ronda, Bang Anwar. Kali ini gue nggak akur, Edi. Biasanya akur, War. Itu mah punya Memet. Waduh, Pak RW sama cucunya ngapain tuh? Iya tuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, pas bener nih pada ngumpul di sini. Iya nih, Pak RW lagi ngumpul nih. Nah, ngomong-ngomong kenapa nih? Ketakutan banget kayaknya si Ibra. Iya, Pak Edi, Ibra lagi ketakutan aja nih dia. Ketakutan apa ya, Pak RW? Ibra, lu kenapa? Palakin orang. Aduh, bengkong. Hajar ntar orangnya. Ngotot amat, Pak Anwar, dengerin dulu dia cerita. Akur, Sob. Kenapa tuh, Pak RW, Ibra? Tumben-tumbenan lagi ngerangkul aja tuh. Iya, Pak Edi, dia ketakutan. Melihat keranda goyang. Ya Om, kerandanya serem, goyang sendiri. Waduh, horor juga nih. Aduh, serem juga tuh, Bra. Masa ada keranda goyang sendiri? Kok bisa sih, Bra? Iya tuh, yang laporan bukan Ibra doang. Popapat, Lastri, Mumun, bahkan Rida juga pada ketakutan tuh. Aduh, jadi sekarang kondisinya Pok Papat gimana tuh, Pak RW? Ya, Pak Edi, itu menggigil asik Popapat. Menggigil asik gimana, Pak RW? Ya asik begitu, masih bisa ngobrol. Oh iya. Pak RW, ntar malam saya ronda sendirian nih. Ntar malam jadwalnya Pak Edi sama Bang Anwar untuk nemenin Usup. Oh, kalau begitu mah siap dah saya, Pak RW. Aduh, Pak RW, kalau saya ntar malam kayaknya izin ada pengajian malam Jumat. Bang Anwar aja. Kalau malam mah rencana saya mau pusing. Waduh, pusing direncanain. Pokoknya Pak Edi, Pak Anwar, tugas ya tugas. Yang penting temenin saya ntar malam ronda. Bener tuh kata Ansip Usup, ntar malam nggak ada yang izin-izinan. Ronda semua. Siap, 86. Om, hati-hati Om. Nanti ada keranda goyang, Om. Yaudah, saya mengantar Ibra dulu nih, dia masih ketakutan ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngomong-ngomong, Bang Hansip, saya juga pulang dulu. Mau istirahat buat persiapan ntar jaga malam. Ya. Ya. Ya, hati-hati ya. Sepi amat di kampung. Nggak ada orang. Untung ada Pak Edi sama Pak Anwar nemenin saya ronda. Kalau enggak saya iseng juga kayaknya malam ini. Iya Bang Usup, harusnya Bang Usup terima kasih sama kita berdua. Coba kalau situ sendirian, bisa stres itu sendirian. Kan emang udah jadwal ya Pak Edi sama Pak Anwar. Rencana gua mau sakit, Sob. Tapi gua nggak enak sama Pak RW. Pak Anwar emang nggak takut sama setan? Kalau ada setan, gua yang maju paling depan, Sob. Emang situ temennya setan, kemarin setan sama situ cium tangan. Bisa aja, Edi. Memang gua setan. Pokoknya Bang berdua yakin ya, nggak takut sama setan kalau ketemu. Tenangnya, Sob. Ada setan gua cekek. Ada setan gua bandeng. Ya yuk kita jalan berdua. Kita cuma lewatin masjid, ada keranda yang bisa goyang-goyang. Sob, itu beneran, Sob. Kan tadi masyarakat pada cerita begitu. Banyak yang ditemuin sama keranda goyang. Gua Anwar. Gua anti takut sama setan. Udah, ngobrol dulu. Yuk kita kontrol. Lu yakin udah siap duit buat nyawer? Tenang aja Teh, duit buat nyawer udah gue siapin nih. Lu udah siapin, tapi ngomong-ngomong hiburannya di mana? Gua ngajak naik motor, lu ngajak jalan kaki lu. Bukan begitu Teh, kita nikmatin suasana malam. Ngomong-ngomong, biduan cakep-cakep nggak, Poy? Orang nyesel lu Teh, biduannya itu sering manggung dah pokoknya. Udah, Poy, duit gua simpen baik-baik. Ntar tinggal kita nyawer, duit itu hilang lagi di sana. Iya, Teh. Gua juga takut. Waduh, pada ngobrolin apa nih? Pak RW, saya sampai kaget Pak RW datang. Teh, lu lagi ada bisnis apa nih sama Lempoy? Bukan bisnis, Pak RW. Saya mau nonton dangdut sama si Lepoy. Tahu sendiri dia mah uangnya kagak berseri. Emang di mana sih ada dangdutnya? Pak RW boleh nggak nonton? Boleh-boleh aja Pak RW, yang penting punya modal buat nyawer. Iya, Pak RW. Saya juga mau ngabisin bonus duit dari proyek nih, Pak RW. Wah, mantep dong. Emang di mana sih itu tempatnya dangdut? Itu Pak RW di lapangan poli di RW 2. Waduh, berarti itu lewat masjid dong. Emang itu jalan atu-atunya Pak RW. Pak RW tegang amat sih mau lewat situ. Emang kenapa Pak RW? Wah, mendingan niat lu tunda aja dulu nih. Soalnya di situ ada keranda goyang. Waduh, saya lupa Pak RW. Keranda goyang Pak RW. Waduh, saya udah nyiapin saweran ini banyak banget ini. Pokoknya itu mah terserah lu pada dah ya. Kan Pak RT juga udah tahu itu ada keranda goyang. Teh, gimana ya urusannya ini? Jadi orang? Udah Poy, kita bismillah aja. Ya udah itu terserah lu pada dah ya. Gue mau pulang tuh mendingan gue tidur di rumah. Oh iya Pak RW. Assalamualaikum. Salam. Salam. Ayo Poy, kita jalan. Tunggu sebentar Pak. Ngapa lagi sih Teh? Gimana kita urungin bismillah kita? Ya, Ayo kita pulang aja. tidur aja. Baru begitu aja udah pada takut lu. Oh, Pak RW. Saya kira setan. Tadi katanya nggak takut sama setan Pak Anwar. Begitu aja takut. Emang lebay Pak Anwar mah. Sampai mana aja lu pada ronda? Baru keliling lewat kebun singkong Pak RW sama kuburan. Untung ada saya, Pak RW. Kalau nggak ada saya, pada takut. Ah, tahu Pak Anwar. Tadi ternyata paling kenceng. Gue mah acting doang tuh kalau begitu. Udah ngecek belum? Itu di masjid ada keranda goyang. Lah itu dia Pak RW. Kita belum ke situ. Ngeri-ngeri dikit. Tenang, ada gua. Kalau emang itu goyang, gua hancurin. Pokoknya saya pegang omongan Pak Anwar ya malam ini. Yaudah, lu atur siasat. Lu datengin masjid tuh. Ya udah Pak RW, saya mau keliling lagi. Ayo Bang Anwar, Bang Ucup. Ya, hati-hati ya. Ya. Itu di mana tadi? Itu keranda ya. Itu penting banget. Oh, buka pintunya goyang-goyang itu. Astagfirullahaladzim, goyang terus tuh. Wih, makin kencang goyangnya. Gini Pak Ustaz. Warga di sekitar masjid katanya pernah ngedengar di ruang keranda orang meninggal di sana itu katanya kerandanya goyang-goyang, ada yang bilang ada suara. Pak RW jangan percaya hal-hal seperti itu. Itu sama aja tahayul Pak RW. Tapi itu saksinya banyak Pak Ustadz. Selain warga, cucu saya juga ini pernah dengar kemarin katanya ada suara di gudang itu. Apa benar Ibra yang dibilang kakek? Benar Pak Ustadz. Ibra dengar suara dari gudang masjid. Wah, Ibra ngejelasinnya sampai gemeter gitu, sampai ketakutan. Ya, jangan benar nih ada suara-suara aneh dari gudang keranda itu. Bener juga Pak Ustadz. Sebab bukan Ibra doang yang ngedenger dari gudang itu. Bahkan warga juga banyak yang dengar. Hansip juga laporan itu. Ah, selama saya jadi pengurus masjid, nggak pernah ada suara-suara aneh seperti itu. Pak Ustadz, sebetulnya saya juga nggak percaya sama warga itu. Karena ini Ibra bicara masalah gudang keranda itu, makanya saya juga bisa percaya juga adanya itu. Pak RW, untuk memastikan, bagaimana kalau kita tanya sama marbot masjid? Karena dia yang selalu standby setiap hari. Pak Ustadz, emang marbot masjid itu sekarang siapa yang pegang sih? Atau yang tidur siang malam di situ? Memangnya Pak RW belum tahu. Marbot sekarang kan encingnya Sarta, Kung Miin. Pas dah kalau marbotnya dia. Sebab setan aja kalau ngeliat dia geli. Kakek, emang sereman marbot ya daripada setan? Ibra, soal serem-sereman gitu mah, kita nanti kita jejerin berdua, setan sama Kong Miin. Nanti mana yang sereman gitu. Pak RW bisa aja. Pak Ustadz, saya permisi dulu ya. Saya mau kontrol kampung dulu lagi. Mudah-mudahan kejadian keranda goyang-goyang itu tidak terjadi lagi. Iya, mudah-mudahan. Oh iya, saya minta tolong Pak RW. Kalau Pak RW menemukan sandal saya, tolong pulangin ke rumah saya. Masih hilang aja itu sendal Pak Ustadz. Kalau gitu besok dicangcang aja itu sendal. Yaudah, saya permisi dulu. Ya, jadi Pak RW. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ibra, Ibra, ya. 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 Ada keranda goyang kan? Iya Jam, itu pasti ada setannya. Bener banget. Aku jadi merinding dan mendingan kita Ini Pak Lurah, sesuai pembicaraan kita tadi di kantor, saya mau ajak Pak Lurah ke lokasi, ke TKP, di mana itu keranda bergoyang, ada di gudang masjid. Ayo Pak RW, kita ngecek tempat lokasi ya kejadiannya. Ya udah Pak Lurah, ini masyarakat masalahnya sudah resah, sudah nggak aman nih masalah misteri keranda goyang. Jadi Pak Lurah harus jelasin kepada masyarakat nanti. Oh ya Pak RW, nanti saya sampaikan dengan masyarakat biar tidak resah. Yaudah kita ke masjid dulu, ke gudangnya ya. Iya. Bang Said, tumben pulangnya agak malam dikit ini. Kelihatannya laris banget ya Bang. Iya Bu RW, soalnya tadi saya cek dulu dulu, jadi kemalaman itu. Gak apa-apa Bang, yang penting kan dagangannya laris manis. Dapur ngebul. Kok ngebul lagi Pak RW, dapur saya hampir kebakar. Oh, gawat dong. Aduh Bang, jangan ngeledekin orang apa Bang? Canda, Mi. Udah Pak RW, saya mau pulang. Mau ganti baju dulu ah, nonton dangdut. Ya udah hati-hati ya, sebab lewat situ ada keranda goyang. Apa RW? Keranda goyang. Ya udah, Ed, Pak RW cuma ngasih tahu doang. Di gudang masjid itu ada keranda goyang. Ih, Abah jangan ngomong gitu kenapa Bang? Jangan nakutin orang. Ya kan Abah mau nganterin Umi dulu pulang, nanti baru ke rumah Pak Lurah. Umi takut Bah. Ayo nggak usah takut, ayo. Keranda goyang. Ah, bodoh menan. Ini kepikirin. Pak Lurah, tuh, kerandanya bergoyang sendiri lihat. Perhatikan. Oh iya Pak RW, sekarang saya baru percaya. Pantas warga pada resah. Iya betul Pak Lurah. Saya juga lihat sendiri waktu ronda malam-malam. Untung saya pemberani Pak Lurah. Pemberani apaan? Lari paling kenceng. Jangan pada berisik ya. Ntar penunggunya marah. Oh, Pak RW bisa aja. Emang penunggunya dulu bekas tentara. Bisa jadi Pak Lurah, bekas tentara. Goyangnya aja kenceng banget. Bisa jadi Pak Edi. Pak Lurah, makin kenceng goyangannya itu kerandanya. Angin kali Pak RW. Ah nggak mungkin angin Pak Lurah. Apaan sih? Keranda goyang. Lah, lu pada istighfar ngeliat gua. Gimana nggak istighfar? Datang nggak bilang-bilang, Kong. Serem lagi. Ngaget-ngagetin aja engkong nih. Lah, lu pada ngeliatin gudang gua ngapain? Engkong emang nggak tahu, engkong. Heboh di masyarakat, keranda goyang, Kong. Keranda goyang, lu pada stres kali lu. Ya beneran, Kong. Itu keranda saya ronda masih goyang aja. Kong, emang engkong nggak pernah lihat keranda itu bergoyang? Goyang pakai mana sih, Pak RW? Kong In, no kita lihat kerandanya masih goyang tuh. Lihat tuh, kenceng banget goyangnya. Oh iya. Oh, pada parno lo. Bagaimana kamu goyang? Rodanya aja baru gua mau dandanin. Gimana Kong? Itu rodanya copot satu. Iya, Wek. Oh, pantes goyang-goyang. Aduh, lega deh rasanya. Berarti bukan setan yang goyangin tuh. Bukan, ini nih rodanya copot. Oh, kirain ada setan, Kong. Oh, Pak Lurah pikiran macam-macam. Udah, saya pulang dulu, saya mau istirahat. Oh, ternyata rodanya doang copot satu, Pak RW. Makanya goyang-goyang. Alhamdulillah, berarti itu bukan mistis Pak Edi. Iya. Makanya jangan pikirin Parno dulu, Pak RW. Berarti saya aman dong, Pak Lurah. Lah iya, syukur.